Nilip MAC constituency keparlo Koilamati ahavar pen kahelo kilometers 40 sose Sarihuti pen Borlangso ahoi along Borsupon mate Inglong Sarpo Anglong aphuchong kangtuinei along thengparpan keparjap along mondoli sirkep chelangpet pen kepan kepangthir asai kedeng. Nihang Longri Baptist Kajalang Amei alongri keparlo angkang Therepo chiklo niphai 10 arni adap porphai 8 ra achitim apor pen Malong Ari Christian Kachingrum Amei pen patirpi ponsi kedamtang 2022 aningkan pen kadokave chelangpet pen labangso Inglong Sarpo Anglong aphuchong along thengparpan somponlo. Labangso adim ke aphrang phrang ke laso anglong along lo thenghan kachuridam kedam atum phere meme. Athema hadak kedam ahut jasemet pet ke hadak lam juno, lam kanglit, lam kangther, lapen barpi barso chiti longle lapen manghu mangramde titik lapen ladak ke teke sarpo kedo adimlo, teke angthor ta thetan do. Laso Inglong Sarpo Anglong along thengparpan somdet pen pini arni anta thang phere meme angthek avelang. Thengparpan keparjap adung arai malom kepalang meji aphan ali racham kipiponji aphan mira biri, kove biri, theso biri lapen ason ason athe sere Hemphu abiri kapinchongji aphan mondoli isi pen bang kep kep chetongdunsi kepan kepangthir asai klemponlo. Labangso ahut kachetongdun bang 100 sose amethang methang ahem arit asai dorep puvoiphit setame sai mesen pen klem pachunponlong pamelo. Lasi non prapjin pen labangso Inglong Sarpo Hemphu abiri along kedam kevang lapen tovar mesen akenangsot nei dolang. Lasi komatne ning keme abangpi abangphu jongsi do pulote nangrapdun tha pusi choningri padopon. Inam det lapen political kejat atum seme nelitum akhadam ke la ali abang mesen pen un-an keklemponji aphan lapen kecherap chetu pen nangkerapdunji aphansi nelitum ahin pen seme Malong Ari pen seme ledar la political kejat atum seme non pen seme pachinipon thulo. Malong Ari Christian Kachingrum Amei amaiphu Simon Rongpi, kongchunbang Joel Singnar, dihin rimbang Khorsing Teron, Pastor Deacon manpeng kedo abangphu abangphi atum lapen ongdung arat cherap chetodun. Labangso thengparpan-e det pente itum Malong Ari along tame isi kachingthur angthek ta doji lapen keso ke-un-e pen an tame kejok longji lapen mo aphi a-ove atum tame aphrang phrang keklem atum keklem tekang asin mate apotlo pu kapachethan longji aphansi nelitum labangso athengparpan-e ponlo. Chokiola pen Sonjit Kro, Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.